Tutung i tangthu ngaihkhiat ding uh ahihleh, vangsia leh hehpihhuai nungaknou Junko Furuta tanchin ahi. Hiai thu ahihleh 1988 kum a thiltung ahi a, Japan gam sunga dinga kithahna case mulkimhuai pen hi dingin chiamteh in om hi. Vangsiatna tuak Junko Furuta ahihleh nungaknou melhoih mahmah, mi thumang leh innsunga nu leh pate'n a kineppih mahmah uh ahi a, migilou bangzah hiamte'n naktaka soisa a a thah uh ahi. A zakha peuhmah in mulkimhuai sa in thangpai mahmah ua, khovel pumpi dengsuak zou hial hi. Ni khat a ngeina bangin Junko nasem zou inn lam zuanin cycle toh hong tai hi. Pasal khatin a nunglam apatin nungzuih den a, a phak takin a cycle a tuang lai Junko sawn pukin taisan hi. Huchih phetin a gala om pasal khat Hiroshi Miyano kichi in va panpih dingin Junko lam va zuanin va phongtou hi. Hiroshi ahihleh nidanga Junko toh ana ki classmate hi ua, Hiroshi in leng Junko kianga a inn tan va kha thei ding ahihdan gen hi. Nidanga ki classmate leh meltheih ngei ahih ziakin Junko in leng poisa louin a inn lam uh zuanin kizuihpih pah hi. Hiai hun chet a Junko in Hiroshi lungsim mu thei hileh a hinna humbit ahihna dingin kihemkhe pah ngei dingin gintakhuai a. Himahleh Junko vangin zoulou ahi ngei dinga, a sihna ding leh a gimthuak kipatna dingin Hiroshi muangtakin zui ta hi. Hun sawtlou nungin Hiroshi in a inn lam uh zotpih louin, mi teng nawnlouhna inn khat ah tonlutpih a, a thugente a mang kei leh mulkimna bei a that dingin vau hi. Yakuza gang a pang ahihdan leng hilh a, huai hun laia Japan a gang lauhuai penpente hi uhi. Hiai thu a zak phetin Junko lungkham mangbang leh lau petmah a, Hiroshi thuthu mangin a chih dandanin om ta hi. Hiroshi in a khatveina dingin huai mun ah Junko rape a, huai banah bawl genthei mahmah a, huai khitin a kiang naia hotel khat ah tonlutpih a, huai mun ah nihvei rape nawn hi. Hiai teng khit nungin leng Hiroshi in Junko khahkhiat ding lungsim ah ngaihtuah nailou a, huai zan, zan khovakin Junko khauin gak hi. Bangziaka Hiroshi in Junko tunga hichibanga gamtang hi hiam chih theihchet hilou a. Himahleh gintak danin high school a kai lai pek ua Hiroshi in Junko ana deih a, Junko in deihlouin ana house kha hi. Hiroshi in huai phuba la hi dingin gintakhuai a. Himahleh hiai thudik mah hi hiam chih theihchet hilou hi. Junko khahkhiat hileh hiai Hiroshi khut nungteng police ah report a om ding ahihdan a theih ziakin Junko khahkhiat ding sawmlou a, huai nak sangin a lawmte kiangah thu omdan va hilh hi. A lawmte bang ana kipak petmah ua, phaze ana sa petmah uhi. A ziak ahihleh migilou ngen ahih ban uah a khut uh thak petmah ngen ana hi zomah uhi. Cycle a ana sawn puk pa leng Hiroshi lawmte ana hi a, amau ana plan vek uh hi danin theihsuah thakin om hi. Junko adingin suahtakna ni bangchik chianga hong suak ding hiam chia ngaklah mahmah laiin, a maban meipi zing toh kibang ta hi. Hiroshi lawmte hong pai ua Junko I card laksak ua a thuthu ua a om kei leh Yakuza gangte va pai a, a address kigelh pen ah a sungkuante va that ding uh ahihdan gen hi. Huai takin Junko in lauh petmah in lau a, a thuthu ua om ding ahihdan gen hi. Hiroshi leh a lawmte'n Hiroshi te inn ah Junko tonpih ua, a innkuante'n kua hi hiam a chih uleh, a lawmte nungak chiin khem hi. Hiroshi sungte'n leng thu sau dot ngamlou ua, a ziak ahihleh Hiroshi bel naupang gilou mahmah leh Yakuza gang a tel ahih ziakin leng a sungkuante'n lauh bawl sim maimah uhi. Junko in a tun kik louh ni bangzah hiam nungin a sungkuante leng patauin police ah report bawl uhi. Police te'n leng Junko tanchin a hihtheih bangbangin suizui pah ua, Hiroshi leh a lawmte'n police te suizui taktak uh hileh theisuah pah uh ahih ding dan a theih ziak un patau sim ua, huai takin amau leng thil deihhuailou tak plan hong bawl ta uhi. Junko phone in a sungkuante houpihsak ua, pasal nei ahihdan leh a pasal toh noptaka hinkhua zang uh ahihdan lunghimoh lou leh police te kianga report leng va zut kik dingin hilh hi. Huai phetin a sungkuante'n leng Junko kipahna ahih nak leh chiin police te kiangah leng zong nawnlou dingin thu va pia uhi. Hiai ahihleh Junko in hichibangin a zuau thu a sungkuante kianga gen kei leh Hiroshi leh a lawmte'n Junko sungkuante va that ding uh a chih ziak ua, utlou sasa in Junko in a sungkuante leh amah hinna ngei humbit theihna ahih khak leh chiin a thugen bang ua gamtang hi. Hiroshi leh a lawmte thumu kisa mahmah ua, Junko tuh bawl genthei dan mah un bawl genthei nawn uhi. Khatkhatin kirep huan zel ua, a khen chiangin ceiling ah khaiin boxing punch dingin zangin kisuk huan zel uhi. A khen chiangin zun thak khum ua, a ut dandanin bawl ua, a taksa tungah halpuak bombala khawng hal khum zel uhi. A bawl gentheihna uh thuak zou louin Junko a khen chiangin khophawk louin om zel a, a hong halhkhiat chiangin a ngeina mah bangin bawl genthei zel uhi. Hiroshi leh a lawmte'n a lawm dangte uh Junko a bawl dan uh gen zel ua, a lawm dangte uh leng Junko rep dingin sam zel uhi. A lawmte uh lakah mi khatin Junko ana hehpih mahmah a, huai banah a lungsim a noplouh ziakin thil omdan tengteng a sanggamnu kiangah gen vek hi. Huchih laiin police te kiangah report va bawl ua, huai takin police te'n leng Hiroshi te tenna inn ah va hoh ua, himahleh Hiroshi sungkuante'n hichibang ka innsung ua thiltung ahih lam uh ana thei khalou ahihdan gen ua, kiphal takin a innsung uh leng check dingin phalna pia uhi. Huai takin police te leng kisuanglah thakin muangmoh nawnlou ua check louin paisan nawn uhi. Hiai hun chiatin police te pilvang kha zaw deuh uh hileh Junko hinna humbit ngei ahih kilamet huai hi. Nikhat tuh Hiroshi leh a lawmte theihlouh kalin Junko in chance laiin Hiroshi phone ah police te ana call gu dek hi. Huai hun chiatin Hiroshi in theikhia a, thangpai petmah a, Junko in hichibanga taikhiat ding lungsima nei ahihmanin Hiroshi leh a lawmte thangpaiin a masa sanga nasa zaw sem leh chizauhuai zaw semin bawl genthei nawn leuleu uhi. Junko taksa tunga honbak tui buah khum ua neu chikchikin hal uhi. Hichituka kibawl gentheihna Junko in a thuak nat dingdan mihing ngaihtuahna in ngaihtuah huai ngamlou phial hi. Junko mat ahih hun ahihleh December kha hi a, Japan ah vuk nasataka a kiat hun laitak ahi. Himahleh Junko tuh zan khovakin inn pua khovot lakah hentomin om zel hi. Junko panpihtu beia om leh panpihtu ding leh a hun khetu ding omlouin om den lai hi. A taksa tunga liamna a tam luat ziakin ngeina bangin Junko tang zou nawnlou a, an leh tui leng hoihtaka piak ahihlouh ziakin naktakin a ni niin a taksa kiam hulhul hi. Mihing mel ngeina leng pu zou nawnlou hi. A taksa etlah huai tham ahih nawnlouh takin Hiroshi leh a lawmte'n rep ut nawnlou ua, nungak nou dang khat kidnap nawnin rep zoh un Junko banglou takin khahkhe nawn uhi. Hunte hongpai liam zelin Junko kimat nung kha khat bang hong val ta hi. Nikhat Hiroshi leh a lawmte card kimawl ua, Hiroshi in a vuallelh ziakin thangpai a, a mohna bangmah neilou Junko lam va zuanin vuak chihtakin va vua a, Junko khophawk louin om hi. Nidanga a vuak chiang ua khophawk louin om zel mahleh hun bangtan hiam nung chiangin khophawk zel a, himahleh tutunga penin Junko tuh khua phawk nawnlouin om den hi. Huchih laiin Hiroshi leh a lawmte'n kilim bawl dingin gingta lai uhi. Himahleh hiai ni January ni 5, 1989 in Junko in a natnate thuak zou nawnlouin mual liam hi. A sih nungin a luang koihkhiat dingdan ngaihtuah ua, ngeina banglou leh mulkimhuai takin barrel sungah koihin cement sung khum ua, a cement a tak takin mun dangah paikhia uhi. Hunte hongpai tou zelin Hiroshi leh a lawmte'n nungak dang khat a rep nu uh police ah va report bawl a, huai apatin police leh a lawmte'n Hiroshi leh a lawmte manin thudotna nei uhi. Thudotna apatin a sulnung teng uh theihkhiatin hong om a, a lawm dangte uh leng matkhiakin om vek uhi. Amau mi li hi ua, a tungtang uh court ah ngaihtuah ahih laiin, poikhoihtute kum ching nailou ngen hi ua, Huaiziakin Hiroshi bel kum 18 ana ching ta a, huaiziakin amah ahihleh kum 20 sung jail a tang ding, a dangte kum 5 apat kum 7 jail a tang dingin thutan khumin om uhi. Theih dinga poimoh khat ahihleh Junko a soisak dan uh detail zaw a hon gen lou ka hi a, a ziak ahihleh mulkimhuai petmah tampi om ahih ziakin. A chiang zaw sem a thei utte adingin a nuai ah description ah link kon koih a, huai ah et theih ding hi. Tutung i tangthu ngaihkhiak theih uh hiai teng ahi, om nuam chiat ni.